Cela sithatha amabhayibheli ethu sibulele kuTata. Sisekancane futhi sisekancane. Bamba apho wena. Haleluya. Sibulele kuTata nomama abantwana besuka ngaphambili. Amen. Xa ngiyelalini yami ke mawumhlalo sisiyoli idlula kule lali kaTata ekambanga ke nansi apha lale bese ngifika kweyami. Haleluya. Semagotsini. Haleluya. Sibulise ke na usisiyoliswa gqibele kudala. Kodwa ke haleluya. Edimazi. Haleluya. Isike sancokola efoni. Ncwadi yokumkani boqala chapter 3. Malibonke igama lenkosi. First Kings chapter number 3. Sawufunda ukuqala ku verse number ake sichile noMatthew sizifunde zombili. The-Old Testament sifunde ne-New Testament. Isinendwendwe lapha ufike empelini belisuke eGoli. Bandawani sinawo bezibuza umbuzo ubona ngabeza nomuntu waseGoli uthotho waseGoli wazini ngomshumayela. Uthetha ke thetha ke ukuthi ngiphethe unqo wevangeli. La kudala. Hayi komba hayi Thixo kana ndiyekela mana kana mdibanisa notsotsi. Hallelujah. Matthew chapter number 16. Kumkani wokuqala chapter number 3. Sifunde noMatthew chapter number 16. Kodwa ke sawuqala pha ukumkani. Sawuqala kule kumkani. Saqala incwadi yokumkani boqala chapter number 3. Cela ufunde ke verse number 16. Verse 16. Ngelo xesha kweza kukumkani abafazi ababini abathengisa ngomzimba bema phambi kwakhe. Kweza ntoni abafazi ababini abadayisa ngomzimba. Then 2 women who were prostitutes came to the king and stood before him. Baba lizwi lakho eli. Sincede ngalo Nkosi. Sibuyele emakhaya sive wena singavanga bulungu bantu. Sive ukuthetha kwakho. Silapha sishiya izinto ngezinto kuba sifuna wena. Moyingcwele asizangodlala kodwa sinxanelwe wena. Sincede ke ngalo Nkosi. Thetha ngalo. Ngimile phambi kwebandla ndincede nami. Nceda abantwana bakho egameni lenkosi uYesu Kristu waseNazarethe. Baba siyabonga. Amen. Hallelujah. Izwi likaThixo lithetha ngohlobo ke bangcwele. Kuba njengoba silapha nje ndiqinisekile uYesu sonke simamkele. Now ukwamkela uYesu kuthi ukuthi ukutshintsha komuntu omdala uvele umuntu omtsha. Uyithatha phi lonto ithethayo monakali? Ndiyithatha kwincwadi yabaseKorinte chapter 5 verse 17. Ithi ukuba ubani uKristu Yesu usisidalwa esitsha. Xa usamkela uYesu izulu liyakikika kwincwadi zobomi. Haleluya. Litsho likwazi yokuba ndinomntwana wami ongubani likujongile. Malibonke igama lenkosi.
nawe uyuve musi nawe nxa umkele uYesu uvuka hey man ngathi khona ikhawunti ngathi ndikhaphu ndifumene uYesu. Haleluya. Kodwa ke apho ekufumaneni uYesu asimfumani uYesu emveni koko sihambe siyohlala sodwa singabantu abasindisiweyo. Sisindiswa siphinde sibe phakathi kwefamily zethu. Haleluya. Ezinabantu abangasindiswanga sisindiswe siphinde sisebenze nabantu abangasindiswanga. Balibonke igama lenkosi. Now lento ke yokwamkela kwethu Yesu kulapho khona iphuveka khona yokuba enene nyani lo Yesu. Ngoba kufuneke bahambe bangqine bathi nene ingeniwe le ndoda, ungeniwe lo tata, ingeniwe le ntombi. Haleluya. Kuthiwe kuthethwa kwa weekend ephelile sine service yothatha ebuza omnye uthatha kuba nxa ndibiziwe ithini into uthi ephendulo ophendulayo ubizwe kwathiwa izothini ngexesha ekubizayo Yesu uthi yena ndize ndoyike lo bephendula ndize ndoyike nokuthi ndibiziwe ngoba lento ngase iqala ingqinwe ngabantu bathi nene yenzekile lento. Haleluya. Solomoni lethi iBhayibhile eyona nto wacela ubulumko. Kwinto yonke ewayengayicela akacelanga moto zininzi, akacelanga mzomkhulu omhle, akacelanga kodwa uthe ndicela ubulumko kuThixo. Wayene chance yokucela nantoni na, kodwa waqonda uba uxanduva olu ndizongene nalo lizawudinga ubulumko. Now lithi iBhayibhile ke ngoku xa lifunda ngasehla emveni basekecelile uSolomon ubulumko sifika ke ngoku verse number 16 lithi ke ngoku kukho amahenyukazi okanye abantu besifazana ababini lithi babethengisa ngomzimba. Haleluya. Okanye ithi lena babe zi-prostitutes bema phambi kwaSolomon. Malibonke igama lenkosi. Fortunately uSolomon yayindoda eyayicela ubulumko phambi kwaThixo. Ujongene necase yokuqala engenile. Haleluya. Funda mama sive kwakwenzeka ntoni bazothina abamama babili bethengisa ngomzimba. Verse 17. Yeah. Umfazi wokuqala wathi uxolo nkosi yami. Yes. Mna nalo mfazi sihlala endlini enye. Yes. Ibe ndiye ndabeleka ekhona. Ngosuku lwesithathu emva kokuba ndibelekile nalo mfazi uye wabeleka. Besihleli kunye isithi sobabini kuphela endlini. Unyana walo mfazi uye wasweleka ebusuku kuba uye walala phezu kwakhe. Ngoko uye wavuka ezinzulwini zobusuku wathatha unyana wam ecaleni kwam ngoxa ikhobokazana lakhe belilele wambeka esifubeni sakhe waze wathatha unyana wakhe oswelekileyo wambeka esifubeni sam. Malibonke igama lenkosi. Now abo mama bafaka icase uthi lo mama sihlala sobabini nalo mfazi endlini eyodwa futhi ke sike sakhulelwa ngaxesha linye. Apha kufumaneni kwethu abantwana mina ndifumene owami namhlanje kungomvulo emveni kweentsuku ezintathu wafumana wakhe. Bazala amakhwenkwe bobabili bahlala nabo asivo tata babephi siva nje bomama abanodayisa ngomzimba. Lithi iBhayibhile omnye womama waswelekela ngumntwana. Malibonke igama lenkosi. Njengoba ebhubhile umntwana wakhe
lo ufaka icase uthi xa kethethayo unyana wami uyaphila, unyana wanomama uswelekile, kodwa ndizibona sendinosana lufileyo, yena phethe usana oluphilayo. Ebusuku silele ubatshintshile abantwana. Malibonke igama lenkosi. Lo mama ulele careless, wazilibala ubunosana, walala wazibhuka ebhedini, wayicinezela usana lakhe lasweleka. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Xa uvukayo akayithanda loo nto, wathatha usana oluphilayo. Sibe phambi kwakho Nkosi uSolomoni, lo mama uthatha usana lami oluphilayo wanika olufileyo. Qhubeleka mama, ungayithini into enjalo nabo? Omunye uphethe eliphilayo uthi lelami, nomunye uthi lelami. Ngoba akekho umuntu ofuna ufana olufileyo, bobabili bafuna eliphilayo. Fona mama, qhubeleka sithandaza. Verse 21. Ukuvuka kwami ekuseni ukuze ndincancise unyana wami, ndiye ndabona ukuba uswelekile. Ndiye ndamjongisisa ndabona ukuba lo asinguye unyana wami endimzeleyo. Ndamjonga ndabona somntanami lo. Yes. Kodwa umfazi wesibini wathi, hayi, unyana wami ngulo uphilayo, owakho ngulo uswelekileyo. Akalufuni usana olufileyo, kodwa ukwenza kwakhe akubonakalisi loo nto. Indlela akalala ngayo ayibonakalisi ukufuna usana oluphilileyo, kodwa ngoku ekuseni ufuna eliphilayo. Malibonke igama lenkosi. Yabona noma kathi xa ufuna usana luhlale liphilile, kufuneka usijonge awenzi noma kanjani. Malibonke igama lenkosi. Uyazitsho lo mfazi uthatha usana lami oluphilayo, nami uthi lelami olusana. Umncamile wakhe akafuni ukumngcwaba, uthi ngowami lo mntwana, akasenabani lofileyo. Malibonke igama lenkosi. Uyabona ke bazalwane, yabona xa samkela uYesu njengenkosi nomsindisi, kuba khona into evukayo ngaphakathi. Isazela somuntu siba sitsha, siba clean koma Nkosi yami. Ngoba ngoku uvile mosuthiwa izono zami zithena zixolele. Bhekile esamntwini ke ngoba from ukusuka apho ubheka phambili ndenza kanjani. Ngoba izinto ezifike zibulala usana ngaphakathi indlela esiye senze ngayo, indlela. Funda mama sithandaze ngicela ukushumayela. Lo kuqala wayesithi, hayi, ngowakho lo uswelekileyo, owami ngulo uphilayo. Akekho ufuna usana lufileyo. Akekho umuntu ofuna usana olufileyo. Bonakala bathixo madoda, yakubonakala ibheka phambili. Malibonke igama lenkosi. Kodwa ukwenza kwakhe ulala umzezana, ulale phaphama mama, ulale inkonzo bathi nosana, noma lifuna ukutshintshwa ngoku, noma lifuna ukwenziwa lena ngoku, noma lifuna ukwenziwa ngoku lena. Xa ufumela uYesu awuphili noma kanjani, ukade usana lakho lingaphungukani nale nyweba senifumele. Malibonke igama lenkosi. Lalo umzalwane avuqavuqeke. Haleluya. Qhubeka masithandaze segqibile. Baphikisana kwayiloo nto phambi kokumkani. Ekugqibeleni ukumkani wathi,
Omnye uthi unyana wam ngulo uphilayo. Unyana wam ngulo Owakho uphilayo. unyana ngulo uswelekileyo. Owakho unyana ngulo uswelekileyo. Uyabona yonke umuntu once wafelwa lusana uyakhohlakala. Once lakho usana lafa elakho eliphilayo akalifiseli into enhle. Hallelujah. Once yena wasuka obe wena usaqhubeka akakubonela into enhle ufuna ukurecruitela kulento akakuyo. Mali bonke igama lenkosi. Uthi lo mama nami lo labo lusana liphila. Uthi lona yena usana la uthi lelam nami. Sawuva bazalwane uzukonto ba umuntu ufele lusana indlela akakhohlakala ngayo funda mama. Aze athi omnye, hayi ngowakho lo unyana uswelekileyo. Yes. Owam unyana ngulo uphilayo. Verse 24. Yes. Ukumkani wathi, So ndiphatheleni ikrele. Isanexele ngilungiseleni ukuthi kumkani enobulumko. Ndiphatheleni isithethe ndilamle itshala laba bafazi. Khona umfana ofelela umfazi ofelela usana apha. Bababili babangeliphila. Ya funda mama. Bamphathela. Yes. Emva koko wathi ukumkani, candani lo mntwana uphilayo phakathi. Ninike omnye umfazi icala. Elinye ninike omnye. Candani lo mntwana. Kamanye amazwi msikeni. Phakathi naphakathi. Ihafu. Ngoba bababili babanga lo mntwana mos. Lona ufuna ihafu, lona ufuna uthi ukumkani zane ikrele. Wezwana ikrele ibhozo. Uzawusikwa yiwo umntwana. Xa esiwa uzawuthina uzakani? Uzawufa. Eyona njongo yalo ufelela usana ufuna nalo lifa lakhe. Inhliziyo yakhe isekubeni masivujele sobabili. Hallelujah. Funda mama sithandaza. Verse 26. Ngoko nangoko umfazi owayengowakhe unyana ophilayo wamcenga ukumkani kuba wayesikwa inimba ngenxa yonyana wakhe. Wathi, ndiyakucela nkosi yam. Yes. Mnikeni yena umntwana ophilayo. Yeah. Ningambulali. Uthi ndiyacela wasikwa inimba. Ngoba usana lakho liyaphila. Ezizikhohlakalisa lo mfazi siziqhubeka kumkani. Sika lo muntu. Uthi lena usikwa inimba uthi ukwaza. Bhethe lethatha nolusana linike lo mfazi. Kunoba lelibulala. Malibonke igama lenkosi. Uyasondla hazigcine uma lo Siyamazi uyasondla hazigcine uma lo umuntu ofelela usana angayingozi kuwe wena nosana oliphilayo. Ngoba eyona njongo yokubana ufuna ukubona ufana naye. Malibonke igama lenkosi. Uyazi babeke into ethetha noBomzayiya apha ngenyimini isixokolo ndithi yabona Bomzayi. Ndiyathandaza phambi kwamehlo kaThixo. uThixo apha ekushumayeleni kwami andincede. Kunentombanga endike ndayibona isenziwa ngamadoda ashumayelayo. Ishumayela indoda ishumayela baguquka abafana baziguquka intombi zikhonza uThixo aphila amasana kubo. Athitshe lo shumayelayo afuna ukukhompitha naba. Malibonke igama lenkosi. Endaweni uba avuye athi ndiyabonga sibakathe xa ndibona uvusa uhlanga
olunxele ngohlobo lifuna ukuthi usuka vukelane nabo. Awuthi ngathi ufuna ukuthetha ibandla lo, ingathi ufuna uzenza ngcono, ingathi ufuna ukuthini. Ndiyathanda seqala ukufela lusana ke ngoku. Ufuna ukushumayela njalo, ufuna ukukhomfa nelaba. Malibonke igama lenkosi, malibonke igama lenkosi. Kodwa ubani lobana agcina usana lakhe luphilile, agcina usana lakhe luphilile, bawo ndincede endleleni. Wathi lo mama umsike bhetele suka afe, msike phakathi athathele icala, nami ngithathele icala. Kuthi umuntu ofele lusana bawukhini kunzima weliliso, olimeleyo sekefuna ukulimaza nawo, osekengena edakeni ufuna nawe ungene edakeni, oseketshonile ufuna ukufisela kubi nawe. Kodwa ufuna ukuhlakaniphe uthi ndiyamazi izolo, sokutheni namhlanje khona umoya ongenileyo apha. Ufile usana, kwafusana ke kuvuka isikhohlakala, kwafusana bazalwane kuvuka ingonyama. Ngoba lithi izwi lenkosi ububani uthe yakhutsha imimoya kuye iyahamba kwindawo ezomileyo, iphinde imane ibuye izokroba ithi endlini yam. Uba ithe yafika utshayeliwe kubuye ngesixhenxe, imeko yalo muntu yawuba nzima kakhulu. Haleluya. Naso bonke yakhona abazalwane maswagada amasana wethu, ugada usana lakho. Kufanele kuthiwa uzitshaya phambili, ufanele ukuthi umzeke kuthiwa wo la ntombi evizitshaya phambili yendigada usana lami. Umama otheni lona hayi ndigada usana lami, andizidibanisi nawe nabani, andenzi noba yintoni, ndigada into ekungaphakathi. Haleluya. Kuthiwa siyabazi mani, baye basindisa abafana njengawe emphanga. Sizake sibone, unake nibone, nizawubona, nawubona nangoku. Haleluya. Ngoba into abayenza bafuna ukungcwaba usana lokuwo. Malibonke igama lenkosi. Sithi ngisandla bethu. Haleluya. Oh please, Hela My Savior, Matthew 16. I come to listen now. Oh please now, listen now. I come to listen now. Hallelujah. Sifuna usana luphile. Malibonke igama lenkosi. Matthew 16 verse number 24. Sithandaze gqibela ukushumayela.